зықәрахь инеихьаз аӡәы маҭәақәак ааихәарц ибзианы иидыруаз ԥҳәыск лҿы днеит. Абри искуа амаҭәа сгәаԥхеит, шаҟа мааҭ иаԥсоузеи ҳәа длазҵааит. 800 мааҭ иаԥсоуп, аха ҳахьеибадыруа азын 1000 мааҭ ҳәа иусҭоит, иҳәеит. Иӡырҩуаз џьишьан сааҭк дцәажәон. Ишымӡырҩуаз анеиликаа, даҽа сааҭк ациҵеит. Абас лафла иҭәыз ахәылԥаз иацыз алахҿыхра рныԥшит уи иалахәыз зегьы. Аччабжьи агәалаҟазаара бзиеи реиԥш иҟаз ацәаныррақәа рзыннажьит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ҳпоетцәеи ҳпарадистцәеи рықәгылара. Алаф бзиа ауаҩԥсы аԥсҭазаарахь ҿыцны дархынҳәуан. Иԥсы ҭанаҵон, агәамч инаҭон, игәахәышәтәуан, иԥсы арыцқьон. Ус анакәха, абри аԥсуаа абрысҟак аҭоурых ӡеибафара иалсны, абрысҟак аҭоурых аҿы ахьанҭара зхызгаз, измырӡыз иҟалап, абри рлафҳәашьа акәзар ҟалап. Алафҳәарагьы ҟазарак иаҩызоуп, уи иахьаҭыԥу еиԥш, зынӡа иахьаҭыԥымгьы иҟоуп. Иҟалалоит ианаамҭоу иҳәоу алаф иабзоураны аҭагылазаашьа арԥшӡареи уи алҵреи еиҳа ианыманшәалахо. Аԥсуаа ҳҿы аханатә аахыс алаф аҳәашьа, алаф азнагашьа, алаф ииашаны адкылашьа амч дуӡӡа аман. Уи акультура дуӡӡа иахьагьы ҳажәлар ирыцуп. Уи еиҳарак аԥсҭазаараҿы егьа инуадаҩу аамҭақәа рзы аԥсуа ицәыригоит илаф, ицәыригоит иччаԥшь. Ус акәзар, алаф зҳәо ажәлар ирымоуп аԥсҭазааратә шанс. Ҳәарада, алаф ҳаԥсҭазаараҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит, аха аӡәы уи изеилымкаар, идимкыларгьы ҟалоит, даҽаӡәы уи алаф еиҳагьы узырччо жәақәак нациҵоит. Ажәакала, ауаа зегь шеиԥшым еиԥш, алаф ишазыҟоугьы еиԥшӡам. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аханатә аахыс рлаф еибыҳәашьа даҽа ҵакык амоуп. Урҭ алаф еибыҳәашьа, аччашьа, аԥсҭазаара агьама абашьа иақәшәон. Ҳаԥсуа литература аҭоурых аҿы, иара аҿиарамҩаҿы, алафи аиумори асатиреи даара иӷәӷәоу ҭыԥ ааныркылеит, аиаша азыҳәан. Даҳгәалаҳаршәап Леонти Лабахәуа, даҳгәалаҳаршәап Кьыршьал Чачхалиа, даҳгәалаҳаршәап Алықьса Лашәриа, даҳгәалаҳаршәап Котик Ацлариа ипародиа хазынақәа, епохак арҿиеит иара убри аганахьала иҟаиҵаз, егьырҭ ажанрқәа рҿгьы атәыла ирбон, абаҩхатәратә ааирԥшуан, аха иара убас даҳгәалаҳаршәап Шоҭа Чкадуа, иахьа ҩынтә-хынтә Чарирама ҳгәалашәахьеит ара ҳахьеицәажәоз. Аныҳәатә еиԥылараҟны ихатә пародиақәа наигӡеит Ада Мыргәынба. Урҭ рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны ахәаԥшыҩ иҿаԥхьа ицәыригазгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа адиректор Руслан Ҳаџьым, уи сыҟаҵашьа ҟоумҵан иҳәеит, аха уигьы исзымгәаӷьит. Ура, что мне делать, слушай, здесь любой концерт, я буду, что, я кто только что, слушай, я, иҟасҵо саина, ура. Любой концерт, я бесплатно, слушай, я не буду пускать, слушай, сюда. А как мне кто оплачивает, слушай, это надо оплачивать, слушай. Баҭал Самсон-иԥа Кобахьиа ипародиа. Понимаете вообще, как сделать так, чтоб старое и новое сочетались? Ну ты никак не сделаешь, учущерги. Ну, девочки, знаете, что я не понимаю вообще? Гунда Саканиа ажәеинраала данаԥхьо, схәы-сжьы қаққаӡа иларгылоит, девочки. Ну, это не дай бог вообще. Иарбан аамҭазаалак аҵакы змоу алаф хадоуп. Иахьатәи ҳалацәажәозар, уи маҷны иҳаҳауеит. Аччара амш азы зеиԥш ыҟам аамҭоуп аԥсуа лаф ала ахәаԥшцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Ҳаиланагеит авирус зыжәла нҵәаз аҭыԥҳа ба бқьышәқәа наҟ бырнах ҳәа онлаинла ҳаибагәыӡла бсымҳәац. Апарламент ахь ахьӡуп, Гәында нас депутатс дцон ҩыдырак. Иаашьҭалҵан минауаҭра, Гәында ддәықәлеит депутатра. Ишахәҭоу аԥсшәаҵәҟьа рҳәауам, иаадмырҵакәагьы схынҳәуам. Нас дара абжьыҭира анаҟаз шәгәалашәоит, амшқәа цәгьала ицәгьан, ҳнарывагылан иӡараҳгартә егьырҭ аамҭа ҳмоуит, убарҭ амшқәагьы рызкны. Еиқәыбгаша амшгьы хымжьжьеит, ҳкандидатцәа рыжәлар рзымжьеит. Акультура усуратә платформа Гәымаа аҟны рҽазыршәоит ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылаша еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, жәларбжьаратәи аччара амшгьы изаҩымсит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара аплатформа Гәымаҿы абыржәы мызкы ирылагӡаны имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аиқәшәарақәа, Аԥсны аҩнқәеи аӡқәеи имҩаԥырго аицлабра иалагӡаны. Нас иҳаӡбеит абас иахьа аччара амш иазку еидкыланы апоетцәа еизганы, имҩаԥаҳгарц абас ахәылԥазы ауаа идтәаланы алаф ахьырҳәо, иара ишыжәдыруа еиԥш, алаф иара аҩы есымша еицуп, насгьы апоезиа ирацәаӡаны аҩы арыжәтәи изызку рацәоуп. Аччара жәларбжьаратәи амш мацаразы акәымкәа, еснагь агәырӷьареи алафи шәыгымзааит, агәалаҟазаара бзиа шәыԥсҭазаара иахәҭакзааит. Сбышьҭоуп, сБеатрича, бара смуза, бара сыча, бара сыхаара, сконфеҭ, ибмуӡар азҩа багеит. Бычла бдала, бычла бдала, апоет игәы былла, апоезиа ақәаԥ сыршхьеит, сыҳәызбақәа зегьы сххьеит, бара сыхаара, сконфеҭ, ибымуазар азҩа багеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.